литература мотт элира-кх вай, жайнийн мотт олу цхьаболчара. ХӀинца и мотт акценташ йоцуш, акценташ хилар дика ду, меттан гераш, меттан кепаш, диалекташ. Бийцар башхаллаш. Башхаллаш. Хилар дика ду, вай мотт боккха хилар гойту цо. И литература мотт лелабан безар хӀун ду, и пачхьалкхан тӀегӀан тӀехь хила безар хӀун ду те? ХӀума яздечу хенахь массо а кхетийта юкъара мотт бу, массо а меттиг кхетийта. ХӀинца аьккхача цхьа къамел дечу хенахь, итум-кхаьлларчу къамел дечу хенахь ца кхеташ дешар аса юкъахь. ТӀаккха хӀора дош нийса яздар, шен меттахь иштта алар, иштта яздар тӀехьа ца хилча, мотт боьхна баьржа дӀагӀур бу. Диалекти дикалла хӀун ду? Таханлерчу дийнахь дика церан дошамаш хӀиттийна, диалекти. Масала, литературни меттан, аьккхийн диалект меттан дошамаш хӀиттийча. Хьо цецволуш, Ӏаламат чӀогӀа йоккха доккха хьал карадо хьуна. ХӀара нохчийн, хӀара литературни маттахь доцу дош кхечу диалектехь карадо хьуна. Суна зеделла хӀума ду и чӀогӀа. ТӀаккха хӀинца вай хӀинца синкъоме олу дош хьайо. Соьга Бакар Хьамид Иорданера. Цо аьлла хьуна, синкъоме боху дош интерес. Это? Ас и сиха нахала даьккхира, хӀинца таханлерчу дийнахь, телевиденехь, радиохь, газеташ тӀехь яздар гӀоша синкъоме олу. Лелош ду? Лелош ду уже. ТӀаккха и диалекташ, уьш йозанах ларъян езаш ю. Вай тӀаьххьара даьхкина, цхьана матта тӀе догӀур ду кхин вай. Цхьана литературни матта тӀе догӀур ду вай. Делахь а и меттан хьал хилар и гойтуш ю. Къоман цхьаъ аьлла, цхьаъ йоккху цо. Къам цхьаъ доккху цо. ТӀаккха и литературни мотт ца хилча, вай мотт бовр бара.